Pennod 8. A Duw a gofiodd Noa a phob peth byw, a phob anifail ar a oedd gydag ef yn yr arch. A Duw a wnaeth i wynt dramwy ar y ddaear, a'r dyfroedd a lonyddasant. Caewyd hefyd ffynhonnau'r dyfnder a ffenestri'r nefoedd, a lluddiwyd y glaw o'r nefoedd. A'r dyfroedd a ddychwelasant oddi ar y ddaear, gan fyned a dychwelyd. Ac ymhen y deng niwrnod a deugain a chant, y dyfroedd a dreiasai. Ac yn y seithfed mis, ar yr ail ddydd ar bymtheg o'r mis, y gorffwysodd yr arch ar fynyddoedd Ararat. A'r dyfroedd fuant yn myned ac yn treio hyd y degfed mis. Yn y degfed mis, ar y dydd cyntaf o'r mis, y gwelwyd pennau'r mynyddoedd. Ac ymhen deugain niwrnod yr agorodd Noa ffenestr yr arch a wnaethai efe. Ac efe a anfonodd allan gigfran. A hi a aeth, gan fyned allan a dychwelyd, hyd oni sychodd y dyfroedd oddi ar y ddaear. Ac efe a anfonodd golomen oddi wrtho, i weled a dreiasai'r dyfroedd oddi ar wyneb y ddaear. Ac ni chafodd y golomen o'r ffwysfa i wadn ei throed, a hi a ddychwelodd ato ef i'r arch, am fod y dyfroedd ar wyneb yr holl dir. Ac efe a estynnodd ei law ac ei cymherodd hi, ac ei derbyniodd hi ato i'r arch. Ac efe a arhosodd eto saith niwrnod eraill, ac a anfonodd eilwaith y golomen allan o'r arch. A'r golomen a ddaeth ato ef ar brynhawn, ac wele ddeilen olywydden yn ei gylfin hi, wedi ei thynnu. Yna y gwybu Noa dreio o'r dyfroedd oddi ar y ddaear. Ac efe a arhosodd eto saith niwrnod eraill, ac a anfonodd y golomen, ac ni ddychwelodd hi eilwaith ato ef mwy. Ac yn yr unfed flwyddyn a 600, yn y mis cyntaf, ar y dydd cyntaf o'r mis, y darfu i'r dyfroedd sychu oddi ar y tir, A Noa a symudodd gaead yr arch, ac a edrychodd, ac wele, sychasai wyneb y ddaear. Ac yn yr ail fis, ar y seithfed dydd ar hugain o'r mis, y ddaear a sychasai. A llefarodd Duw wrth Noa, gan ddywedyd, Dos allan o'r arch, ti a'th wraig a'th feibion a gwragedd dy feibion gyda thi. Pob peth byw ar sydd gyda thi o bob cnawd, yn adar ac yn anifeiliaid, ac yn bob ymlusgiad a ymlusgo ar y ddaear a ddygi allan gyda thi. Epiliant hwythau yn y ddaear, a ffrwythant ac amlhânt ar y ddaear. A Noa a aeth allan, a'i feibion, a'i wraig, a gwragedd ei feibion gydag ef. Pob bwystfil, pob ymlusgiad, a phob ehediad, pob peth a ymlusgai ar y ddaear wrth eu rhywogaethau, a ddaethant allan o'r arch. A Noa a adeiladodd allor i'r Arglwydd, ac a gymerodd o bob anifail glân, ac o bob ehediad glân, ac a offrymodd boeth offrymau ar yr allor. A'r Arglwydd a aroglodd arogl esmwyth, A dywedodd yr Arglwydd yn ei galon, Ni chwanegaf felltithio'r ddaear mwy er mwyn dyn, oherwydd bod bryd calon dyn yn ddrwg o'i ieuenctid. Ac ni chwanegaf mwy daro pob peth byw fel y gwneuthum. Pryd hau, a chynhaeaf, ac oerni, a gwres, a haf, a gaeaf, a dydd, A nos, ni phaid mwy holl ddyddiau y ddaear. Pennod 9. Duw hefyd a fendithiodd Noa a'i feibion, ac a ddywedodd wrthynt, Ffrwythwch a lluosogwch, a llenwch y ddaear. Eich ofn hefyd a'ch arswyd fydd ar holl fwystfilod y ddaear, ac ar holl ehediaid y nefoedd. A'r hyn oll a ymsymudo ar y ddaear, ac ar holl bysgod y môr, yn eich llaw chwi y rhoddwyd hwynt. Pob ymsymudydd yr hwn sydd fyw, fydd i chwi yn fwyd, fel y gwyrdd lysieuyn y rhoddais i chwi bob dim. Er hynny, Na fwytewch gig ynghyd â'i einioes, sef ei waed. Ac yn ddi-au gwaed eich einioes chwithau hefyd a ofynnaf fi, o law pob bwystfil y gofynnaf ef, ac o law dyn, o law pob brawd iddo y gofynnaf einioes dyn. A dywallto waed dyn, trwy ddyn y tywelltir ei waed yntau, oherwydd ar ddelw Duw y gwnaeth efe ddyn. Ond chwi, ffrwythwch ac amlhewch, epiliwch ar y ddaear, a lluosogwch ynddi. A Duw a lefarodd wrth Noa ac wrth ei feibion gydag ef, gan ddywedyd, Ac wele, myfi, ie, myfi, ydwyf yn cadarnhau fy nghyfamod â chwi, ac â'ch had ar eich ôl chwi. Ac â phob peth byw yr hwn sydd gyda chwi, a'r ehediaid a'r anifeiliaid, ac â phob bwystfil y tir gyda chwi, o'r rhai oll sydd yn myned allan o'r arch, hyd holl fwystfilod y ddaear. A mi a gadarnhaf fy nghyfamod â chwi, ac ni thorir ymaith bob cnawd mwy gan y dwfr dilyw, ac ni bydd dilyw mwy i ddifetha'r ddaear. A Duw a ddywedodd, Dyma arwydd y cyfamod, yr hwn yr ydwyf fi yn ei roddi rhyngo fi a chwi, ac â phob peth byw ar y sydd gyda chwi, tros oesoedd tragwyddol. Fy mwa a roddais yn y cwmwl, ac efe a fydd yn arwydd cyfamod rhyngo fi a'r ddaear. A bydd, pan godwyf gwmwl ar y ddaear, yr ymddengys y bwa yn y cwmwl. A mi a gofiaf fy nghyfamod yr hwn sydd rhyngof fi a chwi, ac â phob peth byw o bob cnawd, ac ni bydd y dyfroedd yn ddiliw mwy i ddifetha pob cnawd. A'r bwa a fydd yn y cwmwl, a mi a edrychaf arno ef, i gofio'r cyfamod tragwyddol rhwng Duw a phob peth byw, o bob cnawd ar y sydd ar y ddaear. A Duw a ddywedodd wrth Noa, Dyma arwydd y cyfamod, yr hwn a gadarnheais rhyngof fi a phob cnawd ar y sydd ar y ddaear. A meibion Noa y rhai a ddaeth allan o'r arch oedd Sem, Cham, a Japheth. A Cham oedd dad Canaan. Y tri hyn oedd feibion Noa, ac o'r rhai hyn yr hiliwyd yr holl ddaear. A Noa a ddechreuodd fod yn llafurwr, ac a blannodd winllan. Ac a yfodd o'r gwin, ac a feddwodd, ac a ymnoethodd yng nghanol ei babell. A Cham, tad Canaan, a welodd noethni ei dad, ac a fynegodd i'w ddau frawd allan. A chymerodd Sem a Japheth ddilledyn, ac a'i gosodasant ar eu hysgwyddau ill dau, ac a gerddasant yn wisg eu cefn, ac a orchuddiasant noethni eu tad, a'u hwynebau yn ôl, fel na welent noethni eu tad. A Noa a ddeffrôdd o'i win, ac a wybu beth a wnaethai ei fab ieuengaf iddo. Ac efe a ddywedodd, Melltigedig fyddo Canaan, gwas gweision i'w frodyr fydd. Ac efe a ddywedodd, Bendigedig fyddo Arglwydd Dduw Sem, a Chanaan fydd was iddo ef. Duw a helaetha ar Japheth, ac efe a breswylia ym mhebyll Sem, a Chanaan fydd was iddo ef. A Noa a fu fyw wedi'r dilyw 300 mlynedd a 10 mlynedd a deugain. Felly, holl ddyddiau Noa oedd 900 mlynedd a deng mlynedd a deugain, ac efe a fu farw. Pennod 10. A dyma genedlaethau meibion Noa, Sem, Cham, a Japheth. Ganwyd meibion hefyd i'r rhai hyn wedi'r dilyw. Meibion Japheth oedd Gomer, a Magog, a Madai, a Jafan, a Thubal, a Mesech, a Thiras. Meibion Gomer hefyd, a Senas, a Riphath, a Thogarma, a meibion Jafan, Elisa, a Tharsis, Kittim, a Dodanim. O'r rhai hyn yr rhannwyd ynysoedd y cenhedloedd yn eu gwledydd, pawb wrth ei iaith ei hun, trwy eu teuluoedd, yn eu cenhedloedd. A meibion Cham oedd Cus, a Misraim, a Phut, a Chanan, a meibion Cus, Seba, a Hafila, a Sabta, a Rama, a Sabteca, a meibion Rama, Seba a Dedan. Cus hefyd a genhedlodd Nimrod. Efe a ddechreuodd fod yn gadarn ar y ddaear. Efe oedd heliwr cadarn ger bron yr Arglwydd. Am hynny y dywedir, fel Nimrod, heliwr cadarn ger bron yr Arglwydd. A dechreuad ei frenhiniaeth ef ydoedd Babel, ac Erech, ac Acad, a Chalne, yng ngwlad Sinar. O'r wlad honno yr aeth Assur allan, ac a adeiladodd Nineve, a dinas Rehoboth, a Chala. A'r Esen rhwng Nineve a Chala, honno sydd ddinas fawr. Misraim hefyd a genhedlodd Ludim, ac Anamim, a Lehabim, a Naphtuhim. Pathrusim hefyd a Chasluhim, o'r rhai y daeth Philistim, a Chaphtorim. Canaan hefyd a genhedlodd Seidon ei gyntaf-anedig, a Heth, a'r Jebusiaid a'r Amoriaid a'r Girgasiaid, a'r Hefiad a'r Arciad a'r Siniad, a'r Arfadiad a'r Semariad a'r Hamathiad. Ac wedi hynny yr ymwasgarodd teuluoedd y Cananeaid. Terfyn y Cananeaid oedd hefyd o Seidon, ffordd yr elych i Gerar hyd Gaza, y ffordd yr elych i Sodom a Gomorra, ac Adma a Seboim hyd Lesa. Dyma feibion Cham yn ôl eu teuluoedd wrth eu hieithoedd, yn eu gwledydd ac yn eu cenhedloedd. I Sem hefyd y ganwyd plant. Yntau oedd dad holl feibion Heber a brawd Jaffeth yr hynaf. Meibion Sem oedd Elam ac Assur, ac Arphaxad, a Lud, ac Aram. A meibion Aram, Us, a Hul, a Gether, a Mas. Ac Arphaxad a genhedlodd Sela, a Sela a genhedlodd Heber. Ac i Heber y ganwyd dau o feibion, enw un oedd Peleg, oherwydd yn ei ddyddiau ef y rhannwyd y ddaear, ac enw ei frawd Joctan. A Joctan a genhedlodd Almodad, a Salef, a Hasarmafeth, a Jera, Hadoram hefyd ac Usal a Dicla, Obal hefyd ac Abinael a Seba, Ophir hefyd a Hafaila, a Jobab, yr holl rai hyn oedd feibion Joctan. A'i preswylfa oedd o Mesa, ffordd yr elech i Seffar, mynydd y dwyrain. Dyma feibion Sem wrth eu teuluoedd yn ôl eu ieithoedd, yn eu gwledydd trwy eu cenhedloedd. Dyma deuluoedd meibion Noa wrth eu cenedlaethau, yn ôl eu cenhedloedd, ac o'r rhai hyn yr ymrannodd y cenhedloedd ar y ddaear wedi'r dilyw. Pennod 11. A'r holl ddaear ydoedd o un iaith ac o un ymadrodd. A bu â hwy yn ymdaith o'r dwyrain gael ohonynt wastadedd yn nhir Sinar, ac yno y trigasant. A hwy a ddywedasant wrth ei gilydd, Deuwch, gwnawn bridd feini, a llosgwn yn boeth. Ac yr ydoedd ganddynt bridd feini yn lle cerrig, a chlai oedd ganddynt yn lle calch. A dywedasant, Moeswch, adeiladwn i ni ddinas, a thŵr, a'i nen hyd y nefoedd, a gwnawn i ni enw, rhag ein gwasgaru ar hyd wyneb yr holl ddaear. A'r Arglwydd a ddisgynnodd i weled y ddinas a'r tŵr a adeiladai meibion dynion. A dywedodd yr Arglwydd, Wele y bobl yn un, ac un iaith iddynt oll, a dyma eu dechreuad hwynt ar weithio. Ac yr awr hon nid oes rwystr arnynt am ddim oll ar a amcanasant ei wneuthur. Deuwch, disgynnwn, a chymysgwn yno eu hiaith hwynt, fel na ddeallont iaith ei gilydd. Felly, yr Arglwydd a'u gwasgarodd hwynt oddi yno ar hyd wyneb yr holl ddaear, a pheidiasant ac adeiladu'r ddinas. Am hynny y gelwir ei henw hi Babel, oblegid yno y cymysgodd yr Arglwydd iaith yr holl ddaear, Ac oddi yno y gwasgarodd yr Arglwydd hwynt ar hyd wyneb yr holl ddaear. Dyma genedlaethau Sem. Sem ydoedd fab can mlwydd, ac a genhedlodd Arphaxad ddwy flynedd wedi'r dilyw. A Sem a fu fyw wedi iddo genhedlu Arphaxad 500 mlynedd, ac a genhedlodd feibion a merched. Arphaxad hefyd a fu fyw bymtheng mlynedd ar hugain, ac a genhedlodd Sela. Ac Arphaxad a fu fyw gwedi iddo genhedlu Sela dair o flynyddoedd a 400 mlynedd, ac a genhedlodd feibion a merched. Sela hefyd a fu fyw ddeng mlynedd ar hugain, ac a genhedlodd Heber. A Sela a fu fyw wedi iddo genhedlu Heber dair o flynyddoedd a 400 mlynedd, ac a genhedlodd feibion a merched. Heber hefyd a fu fyw bedair mlynedd ar ddeg ar hugain, ac a genhedlodd Peleg. A Heber a fu fyw wedi iddo genhedlu Peleg ddeng mlynedd ar hugain a 400 mlynedd, ac a genhedlodd feibion a merched. Peleg hefyd a fu fyw ddeng mlynedd ar hugain, ac a genhedlodd Reu. A Pheleg a fu fyw gwedi iddo genhedlu Reu naw o flynyddoedd a 200 mlynedd, ac a genhedlodd feibion a merched. Reu hefyd a fu fyw ddeuddeng mlynedd ar hugain, ac a genhedlodd Serig. A Reu a fu fyw wedi iddo genhedlu Serig saith o flynyddoedd a 200 mlynedd, ac a genhedlodd feibion a merched. Serig hefyd a fu fyw ddeng mlynedd ar hugain, ac a genhedlodd Nachor. A Serig a fu fyw wedi iddo genhedlu Nachor 200 mlynedd, ac a genhedlodd feibion a merched. Nachor hefyd a fu fyw naw mlynedd ar hugain, ac a genhedlodd Tera. A Nachor a fu fyw wedi iddo genhedlu Tera, onid un flwyddyn, 620 mlynedd, ac a genhedlodd feibion a merched. Tera hefyd a fu fyw ddeng mlynedd a thrigain, ac a genhedlodd Abram, Nachor, a Haran. A dyma genedlaethau Tera. Tera a genhedlodd Abram, Nachor a Haran, a Haran a genhedlodd Lot. A Haran a fu farw o flaen Tera ei dad, yng ngwlad ei enedigaeth, o fewn Ur y Caldeaid. Yna y cymerodd Abram a Nachor iddynt wragedd. Enw gwraig Abram oedd Sarai, ac enw gwraig Nachor Milca, merch Haran, tad Milca a thad Isca. A Sarai oedd amhlantadwy, heb blentyn iddi. A Thera a gymerodd Abram ei fab, a Lot fab Haran, mab ei fab, a Sarai ei waedd, gwraig Abram ei fab, a hwy a aethant allan ynghyd o Ur y Caldeaid, i fyned i dir Canaan, ac a ddaethant hyd yn Haran, ac a drigasant yno. A dyddiau Tera oedd bum mlynedd a 200 mlynedd, a bu farw Tera yn Haran.